buyurun. Odanız burası. Ay çok şekermiş. O kadar para verdik. Bırak da şeker gibi olsun yani. Banyonuz bu tarafta. Şömineniz burada, odunlar hazır. Televizyonunuz da burada. Televizyon kumandası da şurada. İsterseniz pencerenizden Kaz Dağları'nın bütün güzelliğini görebilirsiniz. Aslan gerçekten çok güzelmiş manzara. Ya ne güzel. Yatak da fena değilmiş ha. Aslancığım beyefendi gidecek herhalde, seni bekliyor. Ha? Hakikaten sen niye duruyorsun burada ya? Beni mi bekliyorsun? Yok. Beni beklemiyormuş. Oğlum o zaman ne bekliyorsun burada? Maymun mu oynuyor? Estağfurullah. Aslancığım çok ayıp. Doğru söylüyorsun, ayıp. Tamam lan, tamam. Yengene dua et. Hadi yürü, hadi. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Şişt. Hadi çık da yengenle bir toplantım var. Aslan gelsene, manzara harika. Gel gel. Of. Yavrum sen buraya gelsene. Buradaki manzara hiçbir yerde yok. Bak bak bak. Şöyle zıplıyorsun, Kaz Dağı bir görünüyor bir görünmüyor. Bir görünüyor bir görünmüyor yani. Çok güzelmiş yatak ya. Vallahi bütün aile yatarız burada, söyleyeyim. Tüş yani Aslan, hemen niyetimi bozdun. Hayatım bizim zaten niyetimiz bozuk gelmedik mi buraya? Ne düşündük de geldik? Gözünü seveyim ya. Sen beni de anlamaya çalış. Bak bu sefer biraz asabi davranacağım ha. Tamam da hayatım, gelir gelmez olmaz yani böyle şeyler. Ne zaman olacak? Giderken mi olacak Meyveş? 10 günden bekleyeyim burada. Ya hadi buyur. Dakika bir, gol bir. Kim bu ya? O ben arıyor. Bir saniye, Evet. bir şey yapacağım. Ne yapacaksın, kız arıyor ya? Tamam, devam edebiliriz. Yavrum niye kapattın telefonu? Hadi önemli bir şeyse. Aslancığım bu yatağı kullanmak istiyor musun? İstiyorum. Tamam, o zaman gidene kadar telefonu kapalı tutacaksın. Ama Meyveş'im kızımız arıyordu. Ya önemli bir şey varsa? Hayatım önemli bir şey olsa benden arardı. Yani kesin ablalarını şikayet edecek o ben. Doğru söylüyorsun tabii. İyi madem, telefon senin olsun. Hadi gel. İlk önce şömineyi yak. Niye kız? Üşüdün mü? Klimayı açayım. Aşkım biraz romantik olur musun? Aşkım, klimayı açayım mı? Aslan şaka yapıyorsun herhalde. Yavrum görüyorsun işte, ben romantik olamıyorum. Ne yapayım yani? Zorlayayım mı? İstersen olursun. Öyle mi diyorsun? Olamıyorum ama sen istiyorsan olurum. Fark etmez yani. Tamam kız. Senin için şömineyi de yakacağım, Roma'yı da yakacağım. Her yeri yakacağım, paramparça edeceğim. Merak etme. Tamam, benimle böyle konuş. Niye? Kundakçılardan mı hoşlanıyorsun? Aslan ama böyle konuşma. Tamam, sadece Roma'yı yakıyorum değil mi? Yok, sen en iyisi sadece şömineyi yak. Yeterli bana. İlla bir odun çıtırtısı diyorsun yani. Bak çok kişi zehirlendi, haberin olsun. Yakıyorum. Yak. Değişik mekan. Bak oksijen var burada. Bir an böyle beynime, her yerime oksijen geldi. Bir öpücük alabildiğim ya. Bak bir öpücükle ben burayı da yakarım. Gözünü seveyim ya. Ya bak ağlayacağım ya. Bir sene oldu ya. Ne olur ya. Of. Yandan alan alçak şömine ya. Yan. Oh be. Arkadaşım tutmuşlar. Bütün yaş odunu getirmişler sırf yakmayalım diye. Roma'yı yaksam bu kadar uğraşır mıydım ben ya? Odunlar hiç yaş görünmüyor. Kusura bakma Aslan. Sen de gördün hayatım. Odadaki bütün kağıtları yaktık. Bana mısın demedi şömine ya. Bir tane alev kıpırtısı yok be kardeşim. Yoğurt ye, yoğurt. Boğazlara da iyi gelir. Bak ben de zehirlendim galiba. Halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor? Başım dönüyor ya. O kağıttan kaldım başka. Bu kağıt dediğin minibarın fiyat listesi. Ne yani, daha mı pahalı? Değil tabii de şömineyi tutuşturmak için değil herhalde. Yani her odada bir tane var. Doğru söylüyorsun. O zaman çarşafı çek de bir yıkayıp getir. Aslan, çarşafla tutuşturmayı düşünmüyorsun herhalde. Yavrum inat ettim, ben bunu yakacağım. O zaman yastığı ver, bir şey yakayım ya. Aslancığım vazgeçtim, bırak lütfen. Zaten boğuldum. Nasıl vazgeçtim ya? O kadar uğraştım, yazık günah değil mi bana kardeşim? Ay bırak hayatım, bırak. Komiye söyleyelim, o yaksın. Yok ya. Ondan sonra onu romantik bul değil mi? Yemezler. Çocuk musun sen ya? Mehmetciğim çok uğraştım. Hak etmiştim ben bu naneyi yakmayı. Gözünü seveyim ya. Ha bak bak. Alev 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 alev. Vay be, ateşi de buldum sonunda. Hadi gel bakayım şimdi yamacıma. Gel hadi, gel gel gel. Aa yok, yamacına gelmem. Niye lan?
Önce gidip bir duş al. Sen bu şekildeyken seninle samimiyet kuramam. Of be kardeşim ya. Yedip bitirdin beni. Samimi söylüyorum Meyveş ya. Tamam bekle banyo yapıp geliyorum hemen. Banyoya giderken şarap söyler misin? Şarap mı? Evet. 2 tane de kadeh. Bebeğim romantiz öyle bir yanlış yerlerde arıyorsun ki anlatamam sana. Samimi söylüyorum bak ya. Alo. Resepsiyon iyi akşamlar. En ucuz şarabınız ne kadar? Kaç? Üzüm suyu var mı? Var. Güzel. Biraz kolonya dök üstüne. Hah, getir onu daha iyi. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Bu ne ya? 1967 şarabını ne yapacağım? Hepsi aynı zaten. Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Şükür aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı.